Agpaiso, akalpasan, tinakalalingaget, ken napigsa abagyo. Dumteng ti agsapa. Agsapa, anapnot arapaap, ken baligi. Iti tuwing agundaway gayem. Wayaan tay ti surat, tinaayat amang tartarabay, ti programa tayo. Awisen kayo amin nga agtinggay, itulunggal pinani ti surat. Hintay nga ruden, tinggay. Dear Manunggari, nasangtuan nga oras mo, sapay kuma, tada ka itinapintas akasasaad, adanunin, to'y surat ko manong. Siya ni Christopher Bong Bustillos, agnane dito Barangay Capitol, Delphine Albano Isabela. 5 kami nga kakabsat, ti may kadwa a pamilya ti amak, ket siya tinaw na. Ti pakasalitaan ti biyag ko, ang nagbalin unay akarit kanya. Tapno tunuyek, terapaap ko, ken arapaap, dagiti naganak kanya. Irugi ti agsalaysay, idagtawenak ti pito. Adag idin tumuna at ukad ti elementarya. Nasapa ang nagpamatmat kanya, ti kinariga ti panagbiag. Agsipod tananep dagiti naganak ko, nga magitantandan ang makiraep ti talon. Pasaraypay amang langam kam amangan, ken pasaray mantika, ken asin ti sidainmi nga sangkamaan. Kanayon manong, nga awan may babalon, dagiti naganak ko kanya, amapan eskwela. Kasi akpay piman, nga mapapal kadaki kaadala. Pamrayak laingen, ti agtugaw nga agbasa ti lesson ko. Naglabas ti aldaw, bulan ken tawen, simmarunumit ken nga gadal dagiti kapsat ko. Unayin arigat mi manunggari, agsipud awan sa nikwami, ngayon kam pangalaan ti pagbiag mi. Kanayon manong, nga awan bagas mi, ibuludan na dayditatang mi iti bisikleta. Tapno inak umasog kadaydi apong mi abaket. Kuna dagiti kapagyan mi, ken karuba mi. Mapanak ko numanin mga latirasyon. Manong, kalpasan ti innem atawen, anyan aragsak dagiti naganak ko. Siya ti valedictorian, idinagradwar ti elementarya. Dagidi a panangumsi, nakunat daan. Idada akon ti sekundarya. Sinusurok miten ti agraip
kaya naggapas tap matulungak dagiti naganak ko. Baiten tinaganus nga edad ko, magitandandanak miten manong, tamutulungak datatang kendanang ko, amang isakad ti panagbiag mi. Malagip ko pa ilaeng manong, tilupot mi anagadal, puro nagalusan, ken padawat pa'y manong. Ti sapatos ko, butaw, ketan yan akan tiyaw dagiti kaadala. Itilikudan ti kinarigat ti biyag, nagraduarat ti sekundarya. Insingasing ko, kadagiti naganak ko, nga agtuluyak agadal ti kolegyo. Gapu tiriget ko nga agadal manong, inkagumaak ti makitantandan, kas kumatagapas, agraet, aggabot ti panaw, keda dumapay, nakaurak nga rod, tumanay apag-enroll ko. Nag-enrollak manong, ijay ISU Ilagan, iti kurso nga BSID. Ditan manong, nga naimatangak ti kinarigat ti naganak ko. Kanayon da sumalog, amapan makitandan, tap nga dapag gagmi ken allowance ko. No ti Sabado ken Domingo manong, agsapulak ti mabalin apakyandanan, taisupay, agisdan datatang kendan. Kaskas di manong, nga uyawen da kami. Aging babasa ak kano, ket awampay nga rod, maisa ang mi ataraon. Day tamanong, tinasakit unay asau dagiti tattao kada kami. Ngagsipod ta sinamsamit ko dagidi asarita, ken panangumsi ti tattao kada kami. Intultuloy kalat tamanong, nga impasnek ken binuyugag ti kararag ti panagadal ko. Manong, in kami dumaydayo, naggapas iti hili nga Burgos, San Manuel, ken San Mateo, Isabela. Unayen manong, ditak adimatangan, tirigrigat day ditatang ko. Uray na masugsugat, tiramay na. Ayat nala amay sakad. No malaglagip kumanong, uray akila makalwa, gaputing kam napasaran, apudot, lamiis, puyat ken banbannog. Isungain karit ti bagi manong, nga aglepasak nga agadan, tablinak masubapakan, dagtirigrigat da kanya. Adupay apan nakaisair, tiriknak,
Ngayon nak napasarahan manong. Kadaw yan na, jakmangan ti aldaw, tapno manay ti allowance ko. Gapu iti dayta, napadas ko ti makila ko ti balot, tapno addanayon ti allowance ko. Tumulto lang akpay iti restaurant ti asidig ti kasera, tapno makapya ang makalibre ti kanit. Napardas ang naglabas ti upat at awen manong. April 10, 2005. Nakatutpusak iti kurso nga BSIE. Urek la makasangit tiragsak ko iti likodan tigrigat dagiti naganak ko. Nagbaligak manong. Inarakop ko rod idan. Ket uri da nagsangit itaragsak da. Dagiti rigat panangumsi. Ket nagbunga ti baligi manong. Ita manong gari. May sa akon anan-anay a mestro dito lugar mi. October 11, 2008, timusay ni tatang mi, iti heart attack manong. Nananam na ba'y kuma, dagidi a sakripisyo na kata kami. Uray mo kasta, amok amaragsakang katatang, tibunga tibaligi, minga kakapsat. Tatang ko, agnanayon, asilalgip kami ken ka. Awan kaasping dagiti sakripisyom, tab may sagana kami tinapintas ang masakbayan. Day dirigat, ken panangumsi, kiting kamang mo kini ako Diyos. Nga isot na lidalan kadatayong iti baligi. Tatang, manipod kininanang, kenda kami nga kakapsat, adda kalapta, ito'y puso nito. Manong gari, gaput panarabay, timan nakabalin a Diyos, iniinot meten, nga magunod mi ti baligi nga agkakapsat. May 28, 2006. Nagkasar kami kini Aleli. Kinatan kami ti talo nga anak. Kaasi na ako Diyos, naragsak ti binukel mi a pamilya. Akatwami ni nanang ko. Agyaman ak manong itianos mo nga nangurnos ti surat ko. Pinagsurat Christopher Bong Bustillos ti Capitol Delphine Albano, Isabela. Kablaawan ka, Christopher, tinaimbag nga oras mo, iti sububukel a pamilya mo. Nagpintas ting salaysay mo, a kapadasam adin ko. Nga naiturungken ka, a maragpat mo, ti balang at ti bandigi. Kinagaget, nga agadal, abuyugan, ti kinagaget mo, kinapanguruna,
datatang ken inang mo. Dagiti nagannak nga kanayon, asisaganat no itedda, tidakulap da, tapno may sagana dagiti patpatigda nga anak. Ading ko, daytoy apasamak, kitag serbi abatun lagi, ang nagbalinen akasingin mo. Daytoy mangitundaken ka, tapno magsaw ka manipod tirigat, kitag turong tinamay. Ading ko, day di panawen akalgaw, simukat titudo. Kiday di mulam, mangrugin ngagbunga, ket maapit ton. Kastay kunadan, luad darigat, at damit na maayo. Kadagiti amin, anaganap. Ti panang salaysay ni Christopher. Ket nagbalin apagtuladan dagiti amin adumdumngeng. Ati kwarta ket masapulan, ngem tinapukaw nga adal, saan ang masarakan. Impaay ni Apo Diyos, ti kinalaeng tayo. Tapno masirmata ti masagbayan, ket sagbay adumteng daytang aldaw, ket kasapulan nga isaganaan tayo. Ti pagsaritaan ni Christopher, ket maysa nga adal dagiti tattao. Sakbay ng uyawem ti tao, agsarming ka nga umuna, tapno kitaem no adda uring tirupan. Kadagiti amin amang tatarabay ti programa tayo. Ammo nga adu kada kayo tumarngi iti insalaysay ni Christopher. Ti maibagak kada kayo. Talyawen ti kalman, katagyaman tayo, tasan na tayo, abinaybaykan niya. Kada kayo nga buy-buya, iti daytoy at channel. Ti adal, kag mangwada, iti dalan tayo, agturong ti trono tirangay. Agyaman na Christopher, ading ko. Tingkapan na tibingay, iti daytoy a programa tayo. Tuyagyaman, Gary Gumpal.